Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, terkhusus man banta kerina serayan Tuhan i bas Klasis Kuala Langkat enda. Jumpa ka kita mulihi i bas sermon klasista enda, i bas sermon Pekan Penatalayanen wari si peduaken. Sope denga sibenaken sermon Pekan Penatalayanenta i bas wari si peduaken enda, mari lebe ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur melala Tuhan ikataken kami man bandu i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami. Bujur man bandu Tuhan i bas keleng atendu si erbanca banci ka kami genduari ngikuti sermon Pekan Penatalayanen wari peduaken enda. Tuhan, Kam dage si masu-masu kami si ikut i bas sermon Pekan Penatalayanen i bas wari si peduaken enda, bage pe anakndu si peseh Kata Dibata i bas sermon Pekan Penatalayanen enda, Kam Tuhan si masu-masusa ia, bage pe si ngajari ia arah kepentaren si rehna i bas Kam nari, gelah ngasup ia Tuhan peseh kerna sura-surandu. Enda dagena Tuhan, ibenaken kami me sermon kami enda, benaken kami kari seh kari erkedungenna, Kam Tuhan si tetap nemani kami. Alemindu salah dosa kami. I bas gelar Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Bahan sermonta i bas Pekan Penatalayanen wari si peduaken, sibuat i bas padan si ndekah nari, i bas kitab Masmur 127, Masmur 127 ayat 3 seh ayatna si pelimaken. Masmur 127 ayat 3 seh ayatna si pelimaken, bagenda Kata Dibata. Muji kiniulin Dibata. Situhuna, Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Sangap kap kalak si melala anak panahna si bage, ndigan pe la ia tertaluken, tupung jumpa ras imbangna i pengadilen. Terjeng jenda pengogen kerna bahan ogenta i bas bahan khotbah Pekan Penatalayanen wari si peduaken enda. Si jadi tema i bas kita Pekan Penatalayanen wari si peduaken enda, e me kap, anak e me pemere Dibata. Anak e me pemere Dibata. Tiap-tiap jabu ntah pe keluarga pasti erpengarapen kal ia gelah lit min anak i tengah-tengah jabuna. Ertedeh ate kal gelah lit min anak i tengah-tengah jabu keluarga e. Engkai maka erpengarapen kal tiap keluarga lit anak-anak i tengah jabu? Erkiteken lit pemahamen keluarga, adi lit anak i tengah-tengah jabu e, em erbahanca tambah kemalemen ate orang tua e. Adi lit anak i tengah-tengah jabu e, e nambahi keriahen ukur i bas keluarga e. Anak lit i bas jabu, e Dibata nge si netapkenca. Katawari atena lit anak i tengah jabu, e Dibata ngaturken waktuna. Enda ngatakenca maka anak e, e tuhu-tuhu pemere Dibata man keluarga, segelah anak-anak si enggo ibereken Dibata e ipercayakenna man orang tua guna ndidik anak e bagi si ngena ate Tuhan. Tapi adi sinen genduari, melala kal genduari anak-anak lanai nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Melala kal genduari anak-anak lagu langkahna ncedaken pusuh orang tuana. Melala kal genduari anak-anak kekelengenta, melala kejahaten-kejahaten si ilakokenna lanai ngena ate Dibata ras ceda ate orang tua ibahanna. E maka i bas Pekan Penatalayanenta, i bas wari si peduaken enda, mari mulihi sipesikap jabunta. Mari mulihi sipekena-kena keluarganta, sipekena-kena anak-anak i tengah-tengah keluarganta. E maka, uga carana gelahna anak-anak e, gelah keadaan keluarganta, gelah i bas keluarganta tercipta kemalemen ate e, em si man oratenta i bas wari si sendah. E maka, i bas temata sendah ngatakenca, anak e me pemere Dibata. Jadi, adi tanda si akui maka anak e me pemere Dibata, mari kita erlajar i bas Kitab Masmur, kai dage harus silakoken, tanda siakui, tanda siergaken maka anak e tuhu-tuhu pemere Dibata. Adi sinen i bas Kitab Masmur 127 enda, Masmur 127 enda me Masmur ziarah, Masmur keluarga. Pemasmur ngatakenca, hidup berkeluarga adalah sebuah perjalanan ziarah guna jumpa ras Dibata. Hidup berkeluarga adalah sebuah perjalanan ziarah guna jumpa ras Dibata. Masmur enda nekanken maka Dibata e me ulu kerina si iperluken manusia. Rahasia kesuksesan keluarga hanya lit i bas Dibata. E maka gelahna sukses keluarga e, gelah malem ate keluarga e, gelah dame keluarga e, arah jilena hubungenna ras Dibata. E maka i bas Kitab Masmur 127 enda, lit piga-piga hal si isingetken man banta, tanda kita ngergai maka anak e me pemere Dibata. Si pertama, isingetken ndai arah Kitab Masmur enda, anak e me pemere Dibata. Adi bas bahasa Indonesia, milik pusaka Tuhan. Anak adalah milik pusaka Tuhan. Jadi, anak e sikerajangen Tuhan kap ia. Anak e Tuhan kap empuna. Ertina, anak e si enggo ibereken Dibata e harus ia badia. Anak si enggo ibereken Dibata e harus ijaga kebadian geluhna. Engkai makana anak e harus badia? Erkiteken Dibata si empu anak e, e me kap Dibata si badia. E maka, mari sinen i bas kegeluhenta. Mari sinen ku bas jabuta. Mari sinen uga orang tua enggo mbabai anak enda jadi anak si tuhu-tuhu badia. Mbabai anak badia la terlepas arah cara geluh nande bapana, arah cara geluh orang tuana pe harus badia. Tanda orang tua e badia geluhna, berarti ndeher ia ras Dibata, rembak ia ras Dibata, erkemalangen ia ras Dibata. E maka, adi nande bapa enggo erkemalangen ia man Dibata, berarti ngasup ia mbabai anakna pe erkemalangen man Dibata. Janah anak-anak, keluarga si enggo erkemalangen man Dibata, pasti ibabaina anakna e badia geluhna, badia kegeluhen anak-anak e erkiteken erkemalangen ras idatna pengajaren i bas orang tuana nari uga kin nggeluh erkemalangen man Dibata. E maka kekelengen Tuhan, kalak si erkemalangen man Dibata, la gara-gara anak e erdauhna ia ras Dibata. Nande bapa si erkemalangen man Dibata, la gara-gara lit anak e erbahanca lanai ikut ia i bas kegiatan-kegiatan gereja. Lanai alasen anak erbahanca lanai ia ikut perpulungen. Tapi i bas litna anak e, ertambah-tambahna kinitedehenna guna jumpa ras Dibata, ertambah-tambah kinitedehenna guna tetap rembak ras Dibata. Si peduaken, arah Masmur enda ipersingeti man banta bahwa anak e, e me anak panah. Anak e me anak panah. Ertina anak panah e berarti anak dipersiapkan untuk menghadapi musuh-musuhna. Musuh-musuh si ngolangi ia i bas ia erkemalangen man Dibata. E maka anak-anak i bas menghadapi musuh-musuhna e, genduari ia i bas busur panah e. Genduari ia i bas tan orang tuana. Genduari ia i bas orang tuana. Ku ja ate orang tua ipanahken anak e? Ngasup nge anak e menghadapi musuh-musuhna i bas kegeluhen e? E genduari tergantung ku bas orang tuana. E maka busur panah e enggo lit i bas orang tua. Orang tua mempersiapken panah e guna menghadapi musuh-musuh anakna, gelah anak-anak e banci jadi anak-anak si erkemalangen, anak-anak si nggeluh bagi si nisura-suraken Dibata maba kemalemen ate. E maka i bas mempersiapken anak-anak enda, Dibata ngajarken man orang tua, babai anak enda gelah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ajarken kata Dibata man anak-anak. Ngajarken kata Dibata enda la arah kata-kata ngenca, tapi arah cara geluh anak-anak arah cara geluh orang tua, iajarkenna uga kin anak-anak nggeluh bagi si ngena ate Dibata. E maka si man oratenken tah bas i bas wari si sendah enda, uga enggo kegeluhen orang tua. Enggo nge ia jadi usihen man anak-anak, enggo nge ia jadi ikuten anak-anak i bas cara geluh orang tua. Adina lenga, mari orang tua erlajar pekena diri, gelah anak-anak pe ngasup nggeluh bagi si ngena ate Dibata. E maka, i bas mbabai anak-anak enda bagi si ngena ate Dibata, orang tua harus tetap mengandalken Tuhan i bas ngajarken anak-anak, harus tetap mengandalken Tuhan i bas mereken usihen man anak-anak. Sebab anak-anak la arah ranan orang tua ngenca ia erlajar. I bas pengalaman geluh orang tua pe banci anak-anak erlajar, banci jadi usihen man anak-anak. E maka adi mehuli ateta anak-anakta, imulai arah orang tua pe tetap mehuli. Lit ungkapen ngatakenca bagenda, "Jika anak dibesarkan dengan celaan, ia akan belajar memaki. Jika anak dibesarkan dengan permusuhan, ia akan belajar berkelahi. Jika anak dibesarkan dengan cemoohan, ia akan belajar rendah diri. Jika anak dibesarkan dengan penghinaan, dia akan menghina diri sendiri. Tetapi jika anak dibesarkan dengan dorongan, ia akan menjadi percaya diri. Jika anak dibesarkan dengan pujian, ia akan belajar menghargai. Jika anak diperlakukan dengan perlakuan yang sama, dia akan belajar keadilan. Jika anak dibesarkan dengan kasih sayang dan persahabatan, ia akan belajar menemukan cinta di dalam kehidupannya." Jadi arah ungkapen enda ngatakenca man banta, usihen i bas orang tua nari seh kal pentingna i bas kegeluhen anak-anak. E maka, adi ateta anak-anak e jadi anak-anak si mehuli, jadilah orang tua si mehuli, si katawari pe ngasup mereken usihen, la arah pengerana ngenca, tapi rikut ras perbahanen. Si peteluken, uga kin kalak si ngergaken maka anak e tuhu-tuhu pemere Dibata? Si peteluken e mekap, kesangapen jadi bagin kalak si mempersiapken anakna jadi anak si mehuli. Kesangapen jadi bagin kalak si mempersiapken anak-anakna jadi anak-anak si mehuli. Aminna latih gia mempersiapken anak-anak jadi anak si mehuli. Aminna labo dahin si menukah pe, tapi tetap si inget, i bas kita mempersiapken anak-anak jadi anak si mehuli, e maba kesangapen man banta. Adi nina ndai i bas ogenta, i bas kitab Masmur enda, anak si ibabai ku bas si mehuli, anak e pasti jadi anak si maba kemalemen ate man orang tua. Pasti jadi kebanggaan man orang tua. Bangga orang tua memiliki anakna, erkiteken anakna nggeluh i bas Kata Dibata. Selanjutna si peduaken, kai kin kesangapen si idatken adi sibabai anakta ku bas si mehuli? Anak e tetap megegeh menghadapi si kerina situasi i bas geluhna. Anak-anak e tetap megegeh, la ia talu, tapi tetap ia jadi pemenang, bicara ugapa pe situasi kegeluhenna. Tetap ia jadi pemenang, erkiteken nggeluh ia i bas Kata Dibata. Selanjutna ka, anak-anak si erdalan i bas dalan Dibata, ingetlah, pasti tetap keleng atena dirina, keleng atena orang tuana, ras malem ate orang tuana erkiteken lagu langkah anakna. E maka, mari kita kerina tetap si inget maka anak e pemere Dibata. Janah arah anak pemere Dibata e, tujunna maba kemalemen ate man keluarga e. Janah adi si ndai, i bas invokasiota jelas kal ikatakenna, maka anak-anak si erkemalangen man Dibata pasti ipasu-pasu Tuhan. Janah anak-anak si erkemalangen man Dibata tetap ingetna pedah Dibata. Janah pedah Dibata e ipakena jadi pedoman i bas kegeluhenna. Kai pe si ilakokenna tetap ingetna Dibata. E maka, tetap siergai maka anak e me pemere Dibata guna kemalemen ate. Anak pemere Dibata. Jadi orang tua ertanggung jawablah ngergaken pemere Dibata e alu babai anak bagi si ngena ate Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo ialoken kami i bas sermon Pekan Penatalayanen kami i bas wari si peduaken enda. Tek kami Tuhan, Kam si masu-masu kai kata Dibata si enggo ibegiken kami ndai ras-ras. Janah tek kami Tuhan, Kam masu-masu kerina persiapen-persiapen serayan-serayanNdu i bas mempersiapken khotbah guna Pekan Penatalayanen i bas berngi si peduaken. Enda dagena Tuhan, kami anak-anakNdu, Kam tetap make kami guna kemulian man baNdu saja. Alemi salah dosa kami Tuhan, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.